Okay, Leit, jetzt sin mer in Purezza. Wer is denn des do? Good to see you, sir. Taylor is waiting for you in the clean tent. We need to get you suited up. Thank you, soldier. Carry on. Yes, sir. Taylor erwartet mich im Schutzzelt. Ich möcht mich noch einkleiden. Wahrscheinlich möcht se grad sehn, wie ich mich auszieh. Pass auf, Schutzzelt. Wo soll denn des sei? Do vorn bei den Marines. Ah, John. Taylor. I'm glad you're here. Wie schaust du aus? Suit up. We need to collect some samples for the lab. Ich glaub, des Outfit is der letzte Schrei. Kann ich verleugnen. What's the latest word from the field? It's worse than we feared. This village has been completely wiped out. The shop wants to know exactly what happened here, and it's up to us to find out. Watch yourself here, John. The virus will kill you instantly if your suit integrity is compromised. We need to be extremely careful. Sound advice. Let's see what's going on out there. Do schau her. So ein Zufall. Die haben aa ein Virusproblem. So, sin mer desinfiziert? Schon, oder? Bis in die Haarspitzen. According to the team, animals and plant life don't seem to be affected by this virus. A virus that kills humans, but not plants or animals? That's strange. Can they explain that? Not yet. They're still examining all the data. I don't like the sound of this at all. Mein Gott, schau des an. Ein Schlauchlevel. Im wahrsten Sinne. Ja, pass auf, sie tigert jetzt do entlang, gell? Die tigert voraus. Bei der dauert es ein bissel länger. So, was steht denn do drinnen do? Wie schaut's aus mit dem Patienten? Better be getting hazard pay for this. You wanna live forever? I don't know about forever. 40 would be nice. Ja, Taylor. Kennt dich do aus? Aa net, oder? Oh Gott. Is er angelaufen? Gottes Willen. Ich glaub, der hat des Hirn abgehaut. Oh. Er kotzt schun. Ich glaub, ein Kotzvirus. Okay, Taylor. Was sagst denn? We've tracked the source to this location, the village water supply. Our guys think this virus is a mutagen battle strain. A genetically engineered, mutating virus with a limited duration that's only contagious for a short time. Very good, John. You've done your homework. Viruses of this kind can be used to clear out an area for a quick occupation by an enemy force. Convenient. And very dangerous in the wrong hands. I don't think there are any right hands with this sort of thing. Something puzzles me, though. What's that? This whole operation seems a little high-tech for a local arms dealer and a bunch of thugs. That crossed my mind as well. Looks like we're going to have to dig a lot deeper to figure out who's behind this. I think we should start with Manuel Vergara. Agreed. I asked the shop to pull his file. They should have the info by now. Let's go check it out. Ja gut, suchen mer uns einen, den mer prügeln können. Mein Gott, schau, wie die rumrennt. Dear God, have you ever seen anything spread this fast? Never. It's unthinkable. We better torch this place, just to be safe. I agree. Ja, wo treibt denn der schon hin? Er hängt ab. Da kotzt der Nächste, ja, sag mal, Kruzifix. So, Fräulein Taylor, darf ich bitten? We've got an incoming transmission from Sam. According to this, Manuel Vergara has ties to former members of the KGB. Sam seems to think that Vergara isn't the source of the mutagen. He may have been supplied by someone else. That makes sense. Someone gave Vergara the virus, and he used this village as a testing ground. Sam agrees that Vergara needs to be checked out. He recommends we move immediately. He's sending all of the information we have on him. Let's get our gear and get to work. Let's do it. Okay, Freunde, wir packen unsern Koffer. Und dann nemmen wir mit, so, pass auf. Mei Messer hab ich, gell? Zubehör. Schalldämpfer. Aha. Den brauchen wir wieder, den Prügel. Eine Sniper. Ein AK-74 mit Bajonett. Bringt das was? Granaten. Nachtsicht. Nimm mehr mit. John, you read? Over. Go ahead. The mansion looks to be heavily guarded. I see several men patrolling the area. The windows appear to be covered. I see searchlights in the front. Stay alert. Will do. John, a limo just pulled up and someone's coming out the front. See if you can check it out. Roger that. Who's this guy? He looks a little out of place. I don't know who that is, Taylor. It isn't Vergara. I'll see if Sam can check it out. Let's get back to the mission. I don't see any way in through the front. There are too many guards around. You're going to have to find another way in. Maybe through the garage or the roof. Affirmative. Keep your eyes open for security cameras, John. This place is like Fort Knox. Check. You're my eyes out there. Keep me informed, over. Over and out. Jetzt sind wir auf jeden Fall bei Vergaras Anwesen. Und ich schätze mal, da ist Vorsicht geboten. Den Alarm sollte ich nicht auslösen. Pass auf. Gleich mal in Deckung. Und dann mach ich gleich mal den da. Pass auf. Die Grenzen ausloten. Was passiert denn da? Aha. Die Kameras kann ich ausknipsen. Ja, der Typ da, hä? Wart einmal. Gesagt hat er: Verschaffen Sie sich Zugang zum Anwesen. Am besten übers Dach oder durch die Garage. Ja, sag mal. Ein Vorwärtssalto. Ich glaub, der kann im Zirkus auftreten. Ja, pass auf, es geht links herum und rechts herum. Ich probier's mal da. Wie gesagt, oft speichern. Der beste Freund. Geh doch, ha? So, das war ein Facelifting. Nach Art des Hauses. Ich mag behaupten, der hat nix gespürt. Rein gar nix. Pass auf, da ist der Pool. Gibt eine Poolparty? Bist du sicher? Schon, oder? Im Moment noch. Scheiße, der steht da drum. Da drum is e Kamera. Dort der nächste Hopperer. Ja gut, das sieht dich an, oder? Im Blemmibiet. Einer links und einer rechts. Wobei, der geht. Hallo, da. Den hab ich gesehen. Den hab ich schon gehört. Ja, pass auf. Was, gehen wir rüber? Nein? No deberías estar. Hätt ich wohl, ich muss schleichen. Scheinbar juckt es keinen. Ja gut, beschwert sich keiner. Dann gehen wir halt, wo wollt ich denn hin? Da is zu, aber da war der Leiter. Und meistens geht's so weiter. Was sagst denn? Gut, is frei Haus. Hören wir nix. John, come in. Go ahead. I need to move out. ¿Qué es ese ruido? Recommend radio silence from here on in. Contact me when you've found something. Roger that. Aber im Haupthaus sind wir schon mal. Was haben sie da? Oh, schön. Sneakers. Die neuesten. So, ein Medikit. Munition. Es könnte sein, dass gleich heiß hergeht. Pass auf, da nimm ich die Flinte. Da hab ich grad den Schalldämpfer Sporen. Warte mal. Pass auf, Vergara und der Virus. So, das ist die Umkleidekammer. Hey, da ist ja Badezimmer. So, hab ich so ein Ding gehabt. Freunde, bin erinnert. Die Party kann steigen. Scheiße, auf die Entfernung. Das hat nicht schön. Gibt der einfach dafür. Aber hallo. Gnädigste, darf ich bitten? Also, mit Fremde red ich nicht. Der ballert. Der ballert immer. Objetivo perdido. So, du holst dir mal Start. So, mach ich grad die Krise da drin. Schön, Emo. Spitzensportler. Allerdings is jetzt dem Hürdenspringer vergange, der da rumspringt. Eliminen al objetivo. Um Gottes Willen. Die reißen das Anwesen ab. Da schon wieder brennt alles. Grüß Gott. War der Zimmerservice. ¿Qué haces aquí? Hey, die Galeria. Ich glaub, die gehört mal umgestaltet. So wie der Typ. Diesmal geht's jetzt zumindest nicht mit den Medikits. ¿Cómo has llegado aquí? Ja, Kumpel, tritt ein. Bring Glück hier rein. Ja, und? Ich hab dir gehört. So, da hammer die Rumpelkammer. Du, gell? Der hat davon. Comprueben el perímetro. Scheiße, schön. Oder die Stück. This must be Vergara's study. I'd better have a look around. Das Arbeitszimmer von Vergara. Oder wichtige Termine? Ja, und? Taylor, come in. Go ahead. Jackpot. Vergara's involved with a terrorist group calling themselves Prometheus. They supplied him with the bioweapon he used on that village in exchange for arms and drugs. Apparently, they're calling the bioweapon Romulus. It appears Prometheus has another shipment on its way to America. I've got the manifest right here. It says something about a ship called the Seaward Star. There's also a date and an address here. Nice work, John. I'll report to Sam and see if he can track down the Seaward Star. Find Vergara and see what you can get out of him. We need to find out more about his dealings with Prometheus. Understood. Herr Taylor, bin beschäftigt. Meine Freund kommen. So, der blenkt grad noch. Das war die Blendgranate. Dieses Schwein. Scheiße. Scheiße, wenn das immer. Der Typ mit dem großen Ballermann. Liegt der schon dabei? Hoppala. Oder Blämidupf. So, da hammer. Oh, das Privatkino. Geil. Ja, Kruzifix, wie schaut da aus? Da sollten mal die Putzerer vorbeischauen. So, er hängt da rum beim Kamin. Und Wamsi? Pass auf, Muni. Medikit hammer koans. Des hat er aa versaut. Aha, do simmer. So, jetzt sagt er, wo möcht er hie? Finden Sie Vergara. ¿Cómo has llegado aquí? Was sagt er? Oh. Wer? Do drin? So, Buam. Auf wen hat net gewart. Wer dit do schun widder Butler, oder wie? Der bescheuert. Ja, ja, ich sag mal, den Feind noch. Pass auf, Brotze brauchen mer gar net. Einen Drink brauch ich aa net. Ach so, war ich schon mal. Do bin ich runnergekommen. Des war sei Arbeitszimmer, pass auf. Do war doch irgendwo eine Treppe nach unten. Seht des, die probieren mer.